මෙම වෙබ්කාස්ට් එකෙන් බලාපොරොත්තු වෙන්නේ cryptographic Keccak කියන්නේ Keccak කියලා ෆන්ක්ෂන් එක සම්බන්ධව සාකච්ඡා කරන්න. Keccak ෆන්ක්ෂන් එක පාවිච්චි කරන Ethereum ETH coins වලට bitcoins වලට පාවිච්චි කරන්නේ SHA-256. මේක අපි මම කලින් පාඨමාලාවල් 10කින් මම පැහැදිලි කරා මේ SHA-256 proof of work කරන්නේ කොහොමද කියලා. අද අපි බලමු ETH Ethereum වල ෆන්ක්ෂන් එක වැඩ කරන හැටි. දැන් අපි හැමෝම දන්නවා දැන් මේ Bitcoin සහ BTC සහ ETH මේ දෙක තමයි ලොකුම එක. BTH දැන් ඩොලර් 50000ක් විතර වෙනවා. ETH Ethereum ඩොලර් 4000ක් විතර වෙනවා. මේ දෙක තමයි ලොකුම දෙක. මේ දෙක පාවිච්චි කරන්නේ different cryptographic functions. ඉතින් අපි බලමු මේකට දැන් Keccak 256 කොහොමද පාවිච්චි කරන්නේ මේ ෆන්ක්ෂන් එක වැඩ කරන හැටි. ඔබට මතක ඇති SHA-256 ෆන්ක්ෂන් එක බේස් වෙලා තිබුණේ mod ෆන්ක්ෂන් එක යටතේ. නමුත් Keccak ෆන්ක්ෂන් එක ඒගොල්ලෝ බේස් කරලා තියෙන්නේ XOR gate සහ OR gate සහ AND gates මත. දැන් ඉදිරියට මේක පැහැදිලි කරලා දෙනවා. දැන් මම පොඩ්ඩක් සාරාංශය ටිකක් කියන්න. හැම hash function එකකම මේ මැද තිබිය යුතුයි. Any size document should be able to hash. ඕන size එක document එකක් hash කරන්න පුළුවන් වෙන්න ඕන. No two inputs should give the same hash function. Inputs දෙකකින් එකම function එක එන්න බෑ. Not reversible. ඒ කියන්නේ y equals fx නම් if x is given, y should be able to be found easily. x දුන්නොත් අපිට y ලේසියෙන්ම ගන්න පුළුවන් වෙනවා. නමුත් it should be impossible to find x given y. අපි hash function එක දන්නවා නම් y අපිට x මේවා මම කලින් පැහැදිලි කරලා තියෙන්නේ. කරුණාකරලා මගේ කලින් වීඩියෝස් බලන්න. And final output always should be the same size. Then 256 කියලා කියන්නේ 256 bits තමයි final output එක. මම දැන් කිව්වා වගේ SHA-256 based on mod function, Keccak function එක base වෙලා තියෙන XOR OM and gates. දැන් මුලින්ම අපි බලමු මේ O gate එක කියන්නේ at least 1. ඒ කියන්නේ 0 and 0 is 0 because at least 1 නැහැ. 0 and 1 is 1, at least 1. 1 and 0 is 1, at least 1. 1 and 1 is 1, at least 1. XOR gate එක exactly 1. 0 and 0 is 0. 0 and 1 exactly 1, yes 1. 1 and 0 exactly 1, yes 1. 1 and 1 not exactly 1, so it's 0. මම AND gate එක ගන්න අනිත් gates උත් ඔබ දන්නවා. දැන් අපි බලමු Keccak algorithm එක වැඩ කරන හැටි. අපි කියමු අපේ input එක n bits කියලා. n can be any number. N can be million, not 10 million, whatever the size of the document size එක මත ඒක රඳාපවතින. ඊළඟට divide n bits into 1052 size bits. now first step එකෙන් කරන්නේ මේ n bits size එක 1052 size bits වලට බෙදනවා. හරි. අපි කියමු උදාහරණයක් ඇරෙලා අපේ n is less than 1052, then add zeros at the end. This is known as padding. කියන්නේ අපේ input එක 500 bits නම් අපි ඉතිරි bits ගාන මේක 1052 කරන්න add කරනවා. ඊට පස්සේ දැන් මේ input n bits අපි කියමු first n bits අපි කියමු උදාහරණයක් ඇරෙලා 1052කට වැඩි n is greater than 1052. එතකොට අපි first 1052 bits ගන්නවා. හරි. 1052 bits අරගෙන ඊළඟට දානවා all zeros දාලා මේ දෙක XOR කරනවා. එතකොට වෙනවා new set of bits. ඊට පස්සේ ඒක all zeros දාලා O gate එකෙන් යවනවා. මේ වගේ 24 පාරක් x1 වලට කරනවා. හරි. 24 times 24 rounds කරාම ACM should be AND gate. AND or XOR මේ gates වලින් යවනවා 24 times. හරි. ඊට පස්සේ
x1 ඊළඟට අපි ගමු n bits අපි ගමු 5 times 1052. එතකොට මේ x1 x2 x3 x4 x5 කියලා එනවා. මේ process එකට කියන්නේ absorption. මේ process එක අපි කරනවා හැම x2 x3 x4 x5 හැම එකටම කරනවා. හරි. එතකොට අපිට අන්තිමට දැන් මෙතන කියන්න ඕන අපි ගමු n is less than x1 නම් n is less than 1052 නම් අපි n is only 500 bits, then other 552 bits would be zeros. ඒවට add කරනවා zeros. ඒකට කියන්නේ padding කියලා. හරි. zeros add කරලා ඊට පස්සේ all zeros දාලා XOR කරනවා. එතකොට new set of bits එනවා. හරි. ඉතින් දැන් මේක අපි කරගෙන යනවා x1 x2 x3 number of blocks. මම මෙතන block කියලා කියන්නේ මේ blockchain එකේ blocks වලට නෙමෙයි මේ මෙතන තියෙන I should not use the word block. මම කියමු කොටස්. හරි කොටස්. කොටස් වලට අපි කියමු කොටස් 10ක් තියෙනවනේ x1 x2 x3 all the way to x10. එතකොට මේවා ඔක්කොටම දැන් මේ function එක දානවා 1052 bits. ඒක දාලා all zeros with එක XOR කරනවා ඊළඟට new set of bits all zeros එක O කරනවා ඊළඟට another all set of zeros do the AND gate. You have 24 times you do this, and this is irreversible. Now why we say irreversible? Let's go back to here. Let's go back to XOR function. Let's say our y is 0, right? If our y is 0, input could be 0 and 0. Also, input could be 1 and 1. So there is ambiguity what was the input is about. And if our y is 1, then input could be 0 and 1 or 1 and 0. Right? So we don't know. We cannot find the input for sure with the output given. So if the y is known, we cannot find x. But on the other hand, if x is known, we could find y definitely. It's determinant. This way is determinant. It's deterministic. Going back is not deterministic. That's what this means. Sorry. The metana apikemu ape y is 0, then our input they can guess 1 and 1 or 0 and 0 in an attack. Hari namuth they do 24 rounds of these. Then this becomes 2 to the power 24, and there are AND gates and the mixture of gates. So the difficulty level exponentially goes up by exponentially. Right? Then the ඒකයි මේකෙන් කරන්නේ. ඊට පස්සේ අපි කියමු දැන් මේ කලින් ආවා වගේ x1 x2 x3 any amount of x3s depending upon the n මේවා අරගෙන then ඒකේ තියෙන first 256 bits ගත්තම තමයි that is your Keccak function. That's your Keccak function is first 256 bits. හරි. then මේක මේ function එක සෑහෙන වෙනස් මේ SHA 256 වලට වැඩි. හරි මේක less time consuming and less electricity usage, and nobody has broken yet. හරි ඉතින් මේක තමයි Ethereum use කරන්නේ. දැන් ඊළඟට අපි බලමු proof of work versus proof of stake. දැන් මම proof of work මම කලින් වීඩියෝ 10කින් හොඳට පැහැදිලි කරලා තියෙනවා. දැන් අපි බලමු proof of stake. The proof of work එකේ ප්‍රශ්නය තමයි taking up lot of electricity ගන්න නිසා environmentalistලා කියනවා මේ කාරී ප්‍රශ්නයක් මේ ඉන්ධන දැවීම ඒක නිසා තමයි proof of stake ගෙනාවේ. දැන් බලමු proof of stake කියන්නේ කොච්චර Ethereum coins තියනවද කියන එක. අපි මගේ stake එක 10 නම් කියන්නේ මගේ Ethereum stakes 10ක් තියෙනවා. Ethereum coins 10ක් තියෙනවා. දැන් Ethereum mine කරන්න validator කෙනෙක් වෙන්න ඕන. Validator කෙනෙක් වෙන්න need as of now 32 Ethereum coins. So එක coin එකක් 4000 ගානේ මේක around 150,000 US dollars. හරි එතකොට පොඩි අයට Ethereum mine කරන්න බෑ.
මේ ගාන මේ තිබිය යුතුයි. So this would effectively remove a lot of people from becoming miners. හරි එතකොට උඟ දෙනෙක්ට මයින් කරන්න බෑ. ඒගොල්ලෝ ඒ පාවිච්චි කරන electricity පාවිච්චි කරන්න වෙන්නේ නැහැ. හරි. ඊට පස්සේ validators are selected randomly. දැන් bitcoins වල ඕන කෙනෙක්ට validate කරන්න පුළුවන් block එක. Proof of work මුලින්ම ඒ difficulty level එකේ hash function එක ගත්ත එක්කෙනා තමයි ඒ block එක අයිති වෙන්නේ. දැන් මෙතන දැන් කොච්චර computing power තිබුණත් වැඩක් නැහැ. ඒ validator කෙනෙක් හැටියට select උනේ නැත්නම් එයාට block එක කරන්න බෑ. දැන් ඒ 100 ඒකින්ද උඟ දෙනෙක්ට mine කරන්න අවස්ථාව ලැබෙන්නේ නැහැ. එතකොට ඒ මගෙන් electricity save වෙනවා. ඊළඟට 120 validators will validate the block and 2/3 need to agree on a given block to be hashed and sealed. අපි එක block එකක් ගත්තාම ඒකේ මේ transactions 120 වලින් 2/3 agree වෙන්න ඕන. එතකොට 2/3 agree වෙච්ච ගමන් මේ block එක seal වෙනවා. hash function එක Keccak function එකෙන් ඒක seal කරනවා. ඉතින් මේක තමයි Ethereum process එක. බොහොම ස්තුතියි සවන් දුන්නාට.